Seattle All Star Week 2023 ta keda realisa y nos ta pendiente p'e conferencia di prensa cu por lo general ta bay duna tur detaye kico bo por spera den e dos dianan mas importante den All Star Week cu ta Home Run Derby y tambe All Star Game. Esaki ta un bista riba nos otro coleganan cu ta ey presente. Manera semper hopi atencion. Aki tur esnan di camara, camaramennan, medianan cu tey y claro nos tambe tey for di Corsou pa nos por cubri nos dos peloteronan cu e aña aki ta den All Star Game. Kelly Jansen pa di cuater bia ta den All Star Game. Loke ta importante pa menciona pa Kelly esaki ta bay bira su prome bia den All Star Game pa Liga Mericana. Paso tur e otro tres bianan el a keda selekshoná komo closer di Liga Nashonal. I Ozzie Albies pa di tres bia ta selekshoná tambe den All Star Game di Major League Baseball. Esaki ta un konferensia di prensa ku nan ta bai duna tur detaye pa bo haña un informashon kiko bo por spera Relashoná ku e dos dianan importante aki i klaro nos ta aki tambe natural pa kubri pa Extra i klaro huntu ku Home Team duna bo e informashonnan korespondiente. Esaki ta djis un ehèmpel, djis un bista kuantu interes tin. Tur esakinan ta prensa, tur esakinan ta koleganan di praktikamente rònt mundu ku ta aki, di Asia bai kue Te otro banda di mundu tur ta aki pa kubri All Star Week 2023 di Major League Baseball. Klaro nos ta bai tin e posibilidat pa nos por papia tambe ku nos peloteronan mas aki ratu. Liga Americana ta e promé ku lo ta disponibel pa prensa aki ratu i Liga Nashonal lo ta e di dos. Home Run Derby, interesante manera semper pa tur esnan ku ta gusta bataso, tur esnan ku ta gusta home run. Hopi bia fanatikonan ta bin wega ta batasonan ke mira, lubidando ku picheo ta 75% di e partido. Pero awe nochi ta bataso tras di bataso lo bai tin den Home Run Derby y mañan e ora nos lo haña e All Star Game 2023. For di T-Mobile Park aki na Seattle pa All Star Week 2023, ami ta Glenn Thomas.